Selaba ni. Makkomitu. Iya. Iya nengka tau mate na mega tau terri massi nyawana, tau deceng iya tu. Tapi niga tau maderri massi nyawana, teko engka tau mate, tau mabessa. Iya nengka tau mabessa magala bantui padanna rupa tau, magala tu malingi tau, aga nasa teko mate, we labai tau kanja. Itu yang disebutkan. Dan orang itu tanda keselamatan. Iya. Iya ko tau masekke mate. Makkedani te, "Oi, laba ni kurang itu." Iya, tollosi massiara kuburu, naibaca senna ko kibure, yanu, keddi pa tau biasa iya. Padahal buru di buku-bukunna. Iya. Aja lalo tau masekke. Makanya di ibu-ibu e, iyaro ulawetta, Bu, aja nani pasilonjo-lonjo lettu sikku e, itu sitonra-tonra. Iya, tasumba-sumbangan ko masigi. Sumba-sumbangan ko pesantren. Iya. Na pasilapo-pasilapo, baine monri mi tu male ko mate. Iya. Masa gia de na baine lakkai ta ko mate, Bu. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya, iya kan? Makoro, Pak? Demi na malem, demi na jujur tu ko de nakkeda iye. Ko meki misseng rewa bani matu patudang-tudangi lakkaita ko bolata, tatanai di makkeda, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkeda mi taro muirita. Kira-kira makkuami tu jawabanna. Nah, itu. Iya. Iya. Mapparingerrang iya. Nasaba iya tu waramparangnge, ka iyami nia punnai ku yassidekkang. Iya ko de nia sidekkang, itu bukan milik kita, itu baru titipan. Makanya narekko matei tauwe na warisan dia tinggalkan disebut waris. Makanya itu warisan pindah ke anak. Jadi anak-anak itu punna sitanggungan. Itu titipan, cuma memang dari orang tuanya berlanjut. Tapi iya ko tassidekkangngi, manessa tappunnai. Makanya mega tu tau makkeda, harta tidak dibawa mati, de memang to tabawai narekko de tapangolokki akhirat. Itu aja kuncinya. Masa esso wenniki massappa na degaga tataroangengngi aleta. Na iya lino onrong leppa-leppangemmi, tempat istirahat yang paling sebentar. Transitmi, pada ko to melo Makkah, leppangi Jakarta, duangngesso, okkoro, di alam kubur itu adalah hari yang paling sebentar sebenarnya. Nasaba magai, alam akhirat itu yang paling lama.